iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado, soy una desgraciada. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Todos juntos, cada uno en su lengua. Cada uno en su lengua, repita conmigo: todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. Queridos chicos y chicas, los invito a pensar esto tan hermoso, que Dios nos ama. Dios nos ama como somos, no como quisiéramos ser o como la sociedad quisiera que seamos, como somos. Nos ama con los defectos que tenemos, con las limitaciones que tenemos y con las ganas que tenemos de seguir adelante en la vida. Dios nos llama así. Confíen, porque Dios es Padre, y es Padre que nos quiere y Padre que nos ama. Esto no es muy fácil. Y para esto tenemos una gran ayuda, la Madre del Señor. Ella es nuestra madre también. Ella es nuestra madre. Oke. Jornada Mundial Juventude ne'e, jornada ne'e ko'alia kona-ba viajen. Bainhira ko'alia kona-ba viajen ne'e katak sai husi fatin ida, liuhusi fatin seluk, i ba fatin destinadu. Ne'e mak jornada. Agora, mundiál ne'e signifika mundu tomak. Ema hotu-hotu, foin-sa'e sira iha mundu tomak. Ida-ne'e mak hanaran Jornada Mundial Juventude. No, ha'u bainhira rona JMJ ne'e, ha'u hanesan hanoin kona-ba Sagrada Família Nazaré. Jesus, Maria, José. Entaun, joven sira jornada ne'e sai família ida. Ho jornada ida-ne'e joven hotu-hotu husi mundu tomak ne'e sai família ida hanesan Jesus, Maria, José. Jornada Mundial Juventude. Entaun, ohin ne'e halo reflesaun katak Jornada Mundial Juventude ne'e prepara mós joven sira atu bá forma família ida ne'ebé nakonu ho intimidade hanesan Jesus, Maria ho José. Ho ida-ne'e, jornada ida-ne'e, vale a pena ba foin-sa'e sira hotu iha mundu tomak atu bele partisipa iha jornada ne'e. Mai ho ami, hateke ba oin, husi buat hotu ne'ebé ó la gosta. Tema ba jornada ida-ne'e maka Maria hitan lalais bá. Lalais bá. Hitan Maria nian ne'e mós bele tama iha jornada partikulár ida ne'ebé Maria deside hodi sai husi nia fatin bá hasoru Isabel. Ne'e jornada ida. Tanba Maria antes ne'e nia la hatene katak, nia la hatene no nia seidauk iha informasaun ruma kona-ba Isabel atu kous. Mas depois de rona tiha anju São Gabriel fó-hatene ba nia katak Isabel kous, entaun ba nia ne'e hanesan nia hakarak lalais atu bá hasoru Isabel, tanba molok anju São Gabriel mosu ba nia hodi fó-hatene katak ó-nia feto maluk Isabel mós kous ona, ida iha ne'ebá mak nia hatene, tanba nia anteriormente nia só hatene katak Isabel labele kous ona. Ho nia halo jornada ida-ne'ebá ne'e, nia kontente tanba nia prima kous, nia kontente mós atu hakarak hamriik husi nia fatin bá lalais hodi haree oinsá kondisaun Isabel nian. Maibé ba sira na'in-rua ninia enkontru ne'e hamosu situasaun foun ba iha jornada ida-ne'e. Ida-ne'e maka buat ida ne'ebé, akontesimentu ida ne'ebé foun, akontesimentu ida ne'ebé lori mensajen, no simu mensajen. Bele hanaran mensajen da alegria, husi Maria ba Isabel, i husi Isabel ba Maria. Agora, Jornada Mundial Juventude iha Lisboa. Ha'u partisipa jornada ida-ne'ebá kala dala rua. Ida uluk liu iha Cracóvia ne'e, bá duni partisipa, maibé ladún ativu tanba iha ne'ebá, maun-alin ita hatene, CNJCTL seidauk eziste, ne'ebé bá, hotu-hotu bele bá partisipa. Maibé Jornada Mundial Juventude foin daudaun hala'o iha Lisboa, ida-ne'e ha'u ho ekipa tama diretamente nu'udar responsavel no ha'u, ita ativu. Iha jornada ida-ne'e bainhira temi de'it Papa Francisco nia naran, ne'e joven sira hotu-hotu ne'e, biar loron manas, la'o, kole, mas rona de'it ne'e, kala sira imajina loos hakarak atu haree Papa Francisco. Nune'e iha momentu kuandu atu sei welcome ba Papa Francisco ne'e, joven sira iha, sira-nia entuziazmu ne'e labele deskreve ho linguajen. Mas sira-nia aparénsia, sira-nia ánimu, sira-nia be esforsu hakarak atu haree de'it Papa ne'e. Nune'e ha'u bele hatete katak iha momentu ne'ebé maka Amu Papa bá hodi hasoru malu joven sira iha primeiru dia be hanaran be welcoming ba Amu Papa ne'e. Ha'u bele hatete katak maiór parte, ou maioria, joven sira-ne'e kontente espresa ho matan-been. Ha'u mós hamriik besik ita-nia joven sira balu ne'ebé bainhira haree Amu Papa liu, foti de'it liman, balu to'o riba an tun iha ha'u-nia sorin. Tanba ba sira-ne'e haree Amu Papa ne'e hanesan Kristu. Entaun ida-ne'e fó mai ha'u saida? Katak esperansa, dezeju, sente ida be haree figura balu, lori esperansa, lori hakmatek ne'e ba joven sira-ne'e maka'as tebes. Tanba bainhira sira kuandu haree Amu Papa liu, haree de'it Amu Papa, biar Amu Papa ne'e hanesan, komu joven sira barak liu, balu haree de'it husi kotuk, balu hateke besik, mas oinsá sira-nia sente ksolok ida-ne'e. I por outro lado, ita haree iha figura Santu Papa nian ne'e, nia hanesan duni ninia an tomak ne'e esperansa. Ninia matan ne'e nia komunika esperansa. Nia foti ninia liman ne'e ba joven sira-ne'e hanesan tali ida ne'ebé di'ak liu atu dada ona sira ba Maromak. I ne'e mak kuandu Amu Papa liu ne'e ita haree joven sira ninia be, sira ninia kontente, sira nia ksolok ida ke ita haree ba, ke joven sira presiza duni haree figura hirak ne'ebé mak bele fó ba sira ksolok ida ne'ebé halo sira kontente, labele esplika, maibé bele esplika ho sira ninia isin-lolon, sira-nia an tomak. Joven sira husi mundu tomak, sira haree Amu Papa ninia prezensa iha momentu ne'ebá ne'e hanesan be, hatene sira kala hanoin katak tama de'it ona iha paraízu. Entaun ida-ne'e mai ha'u hanesan nai lulik ida mós ha'u buka la'ós atu sai hanesan Amu Papa. Maibé, no mínimu hanesan nai lulik ida, prezensa ne'e halo de'it sira hamnasa, sira sente seguru. Tanba ida-ne'e mak ha'u bele aprende husi prezensa Amu Papa ninian. Joven sira presiza haree ema ruma ne'ebé lori halo sira kontente. Joven sira presiza haree figura ruma ne'ebé halo sira bele hetan Kristu ida ne'ebé halo sira hanesan berapi-api ne'e. I ha'u dala barak, dala barak, dala ruma, ladún hatudu ida-ne'e ba joven sira. Entaun ho iha momentu ne'ebé sei welcome ba Amu Papa ne'e, ha'u sente tebes ida-ne'e. No Amu Papa nia la ko'alia, maibé ho nia prezensa ne'ebé joven sira hotu-hotu kontente ne'e, nia mós hakarak konvida responsavel sira. Atu pelumenus mós iha joven sira-nia leet ne'e, halo sira hanesan hein atu hasoru ita. La'ós halo atu halai husi ita. Dala ruma ha'u aprezenta ida-ne'e. Em vez de joven sira besik, be dala ruma besik tanba ta'uk, mas la'ós besik tanba atu hetan buat ruma ne'ebé bele vitaliza sira-nia moris. Entaun, parte rua ne'e, ha'u haree espresaun joven sira-nian, ha'u aprende mós buat lubuk ida husi Amu Papa. Joven sira hein Amu Papa, joven sira hein Kristu, ba responsavel sira hotu-hotu. Haree ida-ne'e mak joven sira hotu-hotu hein husi ita. Iha momentu ida ne'ebé joven sira hotu-hotu hein hela Amu Papa ne'e, ita haree hanesan, ba, saida. Haree de'it Amu Papa ninia oin ka ninia hatais de'it mós, sira hanesan Amu Papa ko'alia ona buat ruma. I kuantu mais iha momentu ne'ebá Amu Papa hanesan enkamiña joven sira, enkoraja joven sira em relasaun uma-kreda. Iha ne'ebé uma-kreda ne'e fatin, dalan, kondisaun iha ne'ebé joven sira bele bá to'o iha ne'ebá. I tanba ne'e maka Amu Papa nia dehan jornada ka konvite Kristu nian ne'e ba ema hotu-hotu. I ba joven sira hotu-hotu. Tanba ne'e maka Amu Papa hasai liafuan ida todos, todos, todos. Ida-ne'e nia hakarak atu dehan katak salvasaun ka konvite Na'i Jesus nian ne'e ba ema mundu tomak. Todos, todos ne'e la'ós ba de'it joven sira. Indika liuliu ba joven sira, maibé mós ba umanidade tomak katak Kristu ne'e nia konvida ema hotu-hotu atu hakbesik ba nia. La importa ó ne'e sé, ó halo saida, ó husi ne'ebé, antes ó halo saida, oras ne'e ó halo saida, no ó sei ba ne'ebé, maibé liafuan ida todos ne'e katak hotu-hotu ne'e iha dalan atu bele hetan kredibilidade hanesan Maromak oan ne'e ba hotu-hotu. Dala ruma ita balu ou joven sira balu bele hanoin fali dehan katak ami la bá jornada ne'e la'ós ami. Karik bá de'it hirak ne'ebé natoon ba jornada. Ou balu bele hanoin katak ami iha grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'ebá, ne'e ami labele. Lae. Liafuan ida todos, todos, todos. Katak hotu-hotu, hotu-hotu, hotu-hotu. All, all, all. Ne'e ninia referénsia ka nia refere ba ema hotu-hotu, la esklui ema ida. Amu Papa lori liafuan ida-ne'e para atu asegura nafatin foin-sa'e sira hodi hakbesik ba uma-kreda. I husi sorin seluk mós konvida nafatin iha komunidade, família, sosiedade, hotu-hotu atu fó atensaun, valoriza mós joven sira hotu-hotu. Tanba dala ruma buat ida diskriminasaun, grupuizmu, rasizmu. Buat ida ne'ebé dala barak haketak tau hanesan grupu-grupu, kategoriza sosiedade foin-sa'e nian ne'e iha grupu-grupu hirak ne'e. Maibé la importa. Todos, todos ne'e katak hotu-hotu. Naran joven hotu-hotu, joven feto mane, ó iha kondisaun saida de'it. Konvite Amu Papa nian ne'e ba foin-sa'e sira hotu. Konvida mós na'i-lulik sira, madre sira, irmaun sira, joven responsavel sira. Kaer liafuan ida-ne'e para bainhira ita-nia testemuñu moris ka ita-nia servisu ba foin-sa'e sira-ne'e la simu ida hodi rejeita seluk. Simu hotu-hotu, iha defeitu sira, no iha kedas oioin, simu hotu-hotu ba, tulun sira atu kompleta malu, tulun sira atu buka hamutuk dalan, hodi hakbesik liután ba Jesus Kristu. Ida-ne'e mak liafuan ida todos, todos ne'e katak hotu-hotu iha meresimentu atu hakbesik ba Kristu, hotu-hotu iha meresimentu atu asume ninia direitu no ninia obrigasaun iha uma-kreda, hodi asegura integridade uma-kreda ninian. La'ós padre sira de'it, la'ós madre sira de'it, la'ós joven balu de'it. Hotu-hotu, todos, todos, todos. All. Hotu-hotu. Ne'e, hotu-hotu ninia knaar hotu atu asegura integridade uma-kreda nian. Liuhusi ita-nia fiar. Simu, boot oinsá mistériu Na'i nian ba ó no mai ha'u. Iha jornada ne'e mós iha buat hirak ne'ebé importante loos iha ne'ebá, iha konfisaun, iha vijília, iha adorasaun krús. Primeiru, ha'u hakarak tama ba konfisaun. Konfisaun ne'e sakramentu da rekonsiliasaun. Se ko'alia kona-ba rekonsiliasaun ne'e, la'ós kestaun ita atu hatutan ita-nia relasaun ho Maromak, tanba ita aat malu ho Maromak, lae. Maromak nunka aat ho ita. No ita mós nunka sai aat ba Maromak. Defeitus ita ema ninian mak halo ita haketak an husi Maromak, mas Maromak nunka haketak an husi ita. Ho ida-ne'e mak liafuan ida todos, todos, todos ne'e mós atu hakbesik, hotu-hotu bele hakbesik ba Maromak ne'e, rekonsiliasaun ne'e dalan ida ba foin-sa'e sira. Todos, todos, todos besik ba, ne'ebé tenke liuhusi rekonsiliasaun. Entaun ita presiza ba konfesa, tanba ne'e mak iha ne'ebá iha mós konfisaun. Konfisaun. Agora ba vijília. Iha vijília ne'e vijilánsia. Kristu molok ne'e atu ba terus ne'e ba iha foho Tabor. Iha Mateus 26, 36 ba to'o 46. Jesus bainhira ho ninia eskolante sira ba iha foho Tabor. É vijilánsia, ne'e vijília. Tanba ne'e Jesus dehan ba eskolante sira ba iha to'o ne'e kalan ba Jesus dehan, imi labele hadeer netik oras ruma ho ha'u. I vijília ida-ne'e, Amu Papa hakarak konvida, Amu Papa iha foho Tabor, foin-sa'e ninia mundu, lori foin-sa'e sira atu hadeer uitoan, reflete, preokupa ho situasaun oioin. Preokupa ho problema oioin. Iha tempu modernizmu ninian ne'ebé modernidade aprezenta buat barak atrai joven sira, vijília ne'e momentu ida ne'ebé importante liu atu hamutuk ho Amu Papa joven sira ba iha foho Tabor. Tanba dala barak ita la preokupa ho ita-nia reflesaun, ita-nia orasaun. Amu Papa konvida ita tama vijília hanesan Jesus Kristu konvida nia eskolante sira tama iha vijilánsia kalan ninian molok Jesus ba terus. Tanba krús besik ona. Iha foho Tabor Jesus husu nafatin eskolante sira dehan, imi labele hadeer netik oras ida ho ha'u. Hanesan ne'e mak Jesus preokupa, maibé hanesan Maromak Jesus prontu atu simu konsekuénsia tomak. No saida mak akontese? Jesus fila ba haree sira balu toba hela, fanu hodi reza hamutuk. To'o iha ne'e, depois besik ona dadeer, ema bá kaer ona Jesus. Kaer ona Jesus ne'e, tama ona iha paixaun. Jesus bá simu ona ninia krús. Iha ne'ebá iha mós adorasaun krús. Iha krús ida-ne'e maka vijilánsia, iha vijília, tulun joven sira reflete atu haree ba krús ne'e la'ós malisaun, ma nu'udar sinál be malisan ninian, maibé krús ne'e sinál salvasaun. Maibé tenke hadeer netik oras ruma ho Jesus, para Jesus bele simu krús, joven sira mós bele simu. Tanba ne'e mak Jesus konvida ne'e, imi labele hadeer netik minutu ruma ka oras ruma ho ha'u. Tanba krús ida ne'ebé Jesus bá simu ne'e, Jesus konvida mós joven sira atu simu krús loroloron nian, maibé tenke hadeer netik oras ruma ho Jesus para bele hetan kbiit. Vijília tulun joven sira atu iha kbiit hodi simu krús loroloron nian. I duni krús ida ne'ebé iha ne'ebá, hatudu ba joven sira katak Kristu hadomi joven sira, simu krús ida-ne'e hasan joven sira-nia problema iha ninia krús. Jesus mate iha krús tanba ema hotu-hotu, maibé kuandu iha, partikularmente kuandu iha jornada, ita reflete katak Jesus mate iha krús, joven ida tenke hateke ba krús, iha adorasaun krús ninian, sira hodi dehan katak loos duni. Tanba ha'u mak Jesus hedi. Ida-ne'e mak tama ba adorasaun krús ninian. No krús ida-ne'e lori ba foin-sa'e sira esperansa ba moris ida iha resurreisaun. Atu bá to'o iha resurreisaun ne'e, tama iha sakrifísiu boot Kristu nian, ne'ebé nia konvida nafatin iha adorasaun ne'ebé halo daudaun iha jornada. Hateke ba Kristu hodi hatete nune'e: La iha ema ida ne'ebé hadomi liu fali ida ne'ebé fó nia an ba mate iha krús, hodi ha'u bele hetan ninia isin-lolon rasik iha óstia santa, ida ne'ebé fó mai ha'u moris rohan-laek nian. Tanba ne'e, i iha adorasaun ne'e mós konvida joven sira atu sakrifika sira-ninia an ba ema seluk nia di'ak. Fó sira-ninia an atu hadomi ema seluk, hodi foti ema seluk husi terus laran. Fó sira-nia an hateke ba krús, hateke ba Jesus Kristu nia isin ne'ebé marka iha óstia santa, prezente iha óstia santa. Jesus hakarak konvida mós joven sira atu leno mós sira-ninia an ba ema seluk, ba foin-sa'e sira seluk, bainhira haree joven sira-ninia isin-lolon, joven sira-ninia an ne'ebé fó, sira bele deskobre domin ida ne'ebé di'ak liu. Ita rona, iha kántiku sira ne'ebé, kántiku ne'ebé ita kanta beibeik iha misa. La iha ida ne'ebé hadomi liu fali ida ne'ebé fó an ba mate. No múzika seluk tanba hadomi maka ema ida sara nia vida, fó nia vida ba foin-sa'e sira. Entaun la to'o iha kanta de'it, maibé joven ida mós bele sara nia vida ba joven sira seluk nia vida mós. Ne'ebé jornada ida-ne'e ka joven sira ka reflete didi'ak, mensajen furak, furak, furak la halimar. Ida-ne'e mak jornada ida tinan ida-ne'e 2023 ne'e, e vale a pena ba joven sira atu reflete, joven sira atu bele haree. Hodi ha'u buat ida ne'ebé ha'u, tanba dala ruma konseitu ita ema Ázia ninian dehan katak ema Europa sira-ne'e joven sira la dook ona husi Maromak, joven sira, i kontráriu. Joven sira ita haree iha momentu ida ne'ebá ne'e mak hanesan be sira-ne'e kala hanesan duni São Paulo. Bulak loos ba Maromak. Imajina toba de'it iha tahu laran, toba iha estrada laran, la'o ida be kole, la'o, ita dala ruma ha'u la'o hanesan ha'u hanesan konsiente mas la komprende. Ha'u konsiente katak joven sira-ne'e Maromak nian, mas ha'u la komprende, maka ha'u la komprende mas la'ós iha konotasaun negativa lae. Ha'u la komprende ida ne'ebé nakonu ho reflesaun. Joven sira hanesan ne'e ne'e tenke tanba de'it atu bá jornada hasoru malu Amu Papa ba misa ne'e mak la'o dook, dudu malu, kole, hamlaha, hamrook, mak kanta nafatin, bidu nafatin, reza nafatin, bandeira kaer nafatin, goza malu nafatin, depois sira hakilar nafatin katak foin-sa'e sira Papa Francisco nian, foin-sa'e Papa Francisco nian. Ai, ida-ne'e estraordináriu. Estraordináriu. Ida-ne'e ita atu dehan katak joven sira kuandu bulak ba Kristu ne'e, nia la hatene dehan ó husi Ázia ka ó husi Europa. Ema nia fuan. Lalika haree husi parte liur. Lalika haree husi média de'it. Maibé ema ninia fuan ba Maromak ne'e mak, ema ninia doasaun totál ba Maromak, dependénsia ba Maromak ne'e mak tenke sai sasukat. Entaun, ho ida-ne'e ha'u atu dehan mós katak ita hotu-hotu ne'ebé bá partisipa jornada joven sira ka padre sira, Ita la bá tanba ita la'ós de'it bá hanesan Amu Kardeál dehan ne'e la'ós momentu atu ita pasiar. Se ita bá apresia buat di'ak iha ne'ebá, hela de'it ho apresiasaun ka, ou ita hakarak haree buat ida-ne'e para ita mós halo interiorizasaun ba ita-nia an rasik. Tanba ita haree, Amu Papa de'it, Amu Papa. Ema ida ne'ebé primeiru liu iha ita-nia relijiaun. Ema ne'e de'it sei haraik an, moras de'it mós nia sei mai, tuur ho kursi roda mós nia sei bá vizita joven sira, ita sira-ne'e sei lerek. Ida ne'ebé primeiru homem, primeira pessoa iha Igreja Universál. Nia hatene haraik an tama iha joven sira, ita-nia sei lerek. Entaun, se ita bá haree, ita bá asiste, ita partisipa, maka ita fila mai hela ho apresiasaun, ita konta ba ema, ou ita bele dehan ba ema seluk katak ha'u hetan oportunidade atu bá. Maibé se mai ita la iha transformasaun ruma, la vale buat ida. Klaru, la'ós dehan ohin aban kedas, maibé pelumenus ita tenke ona haree no hili buat ruma ne'ebé mak ha'u presiza ba ema seluk nia di'ak. Katak ha'u presiza uluk interioriza, komunga tiha esperiénsia hirak ne'e, ha'u tenta halo diplomasia ho ha'u-nia an rasik iha aspetu hotu-hotu, ha'u koko la'o ne'e. Por ezemplu, se Amu Papa ema ida ne'ebé haraik an, hamnasa ba joven sira, ha'u hein boot ba joven sira ne'e pás ka lae. Ne'e Amu Papa. Se nia ida hanesan de'it nia mai nia bele foti liman halo ema hotu-hotu kontente. Se ha'u bá hateke ema, ha'u mai halo ema seluk la kontente, mensajen jornada saida mak bele fahe? Tanba joven sira ida-idak, ita hotu-hotu. Jornada ida-ne'e ha'u fiar katak se ita mós haraik an loke ita-nia fuan para ita la haree ho matan de'it, maibé ita haree ho matan fuan nian, ita-nia fuan mós sei bele transforma ita-nia an, muda ita-nia konsiénsia, hodi husik hela buat seluk ne'ebé sai nu'udar defeitus ne'ebé prejudika ema seluk, hodi ho Maromak nia grasa no bensaun, jornada ida-ne'e halo mós ita, atu joven sira mós bele kanta mai ita hirak ne'ebé responsavel, joven katuas sira dehan katak se la ho ha'u ema seluk la moris. Ho ida-ne'e mak ita buka atu tau iha ita-nia di'ak, tau iha ita-nia an, buat hirak ne'ebé bele tulun foin-sa'e sira, ho espíritu foin-sa'e nian. Ne'e Jornada Mundial Juventude, Jesus, Maria ho José. Ida kuandu Amu Papa ko'alia kona-ba levantar ne'e, ne'e deskreve kona-ba espíritu misionáriu. Enkontrar ne'e ko'alia kona-ba se sai ema misionáriu ne'e atu hasoru saida, hasoru ho sé. I depois partiu ne'e katak se hamriik husi fatin, sai ema misionáriu, hamriik husi fatin, sai misionáriu, bá hasoru ema seluk, ko'alia kona-ba Maromak, hodi bá fahe mós, hodi fahe mós, hodi fahe mós ba ema seluk. Ida-ne'e maka katak levantar, hamriik, enkontrar, bá hasoru Jesus, i bá fahe Jesus ida ne'ebé ó bá buka, ó hetan ne'e ko'alia, depois fahe mós ba ema seluk. Ida-ne'e sai mós konvite ba joven sira para bele hamriik husi fatin, bá buka atu bá hasoru malu ho Jesus, no hasoru malu ho foin-sa'e sira seluk, hodi fahe mós Maromak ida ne'ebé ó bá buka, Maromak ida ne'ebé ó hasoru, ba ema seluk, ba joven sira. I joven sira hamriik iha fatin bá hasoru malu ho joven sira, i hamutuk ho joven sira, bá hasoru malu tan ho joven seluk ne'ebé hamriik tan ba Jesus, bá hasoru Jesus, bá ko'alia kona-ba Jesus ba ema seluk. Ida-ne'e maka Amu Papa ninia liafuan. Ho ida-ne'e, Amu Papa de ida be misa enviu ninian ne'e Amu Papa ko'alia nia hanesan Amu Papa ne'e hanesan nia kuandu ko'alia mai ne'e ita haree hanesan Jesus ne'e mak ko'alia ba be Amu Papa ne'e. Ema kole ba, kole ba, kole ba, to'o loron ida, ikus ne'e nia tenke hasai liafuan ida ne'ebé hanesan enkoraja loos joven sira. Labele ta'uk, labele ta'uk, labele ta'uk, keta ta'uk. Não tenhas medo, não tenhas medo, não tenhas medo. Entaun, ida-ne'e hakarak hatete ba joven sira katak tenke sai misionáriu ida ne'ebé la ta'uk atu ko'alia, la ta'uk atu lee Sagrada Eskritura, la ta'uk atu ko'alia kona-ba buat sá ita lee, la ta'uk atu ko'alia ita-nia esperiénsia ho Maromak, i la ta'uk atu denunsia buat ne'ebé la di'ak, la ta'uk mós atu ko'alia buat ne'ebé di'ak kona-ba Maromak. Joven ne'e protagonista. Se Amu Papa dehan katak labele ta'uk, labele ta'uk, labele ta'uk ne'e, atu dehan katak iha joven ne'e iha kualidade barak, iha kapasidade, barani. Só ke dala barak liu, tanba ta'uk. Entaun ta'uk ne'e sai hanesan moras ida ne'ebé nia espalla tiha, taka tiha buat di'ak sira hotu, kualidade, matenek, buat. Ne'e quer dizer ta'uk ne'e moras. Entaun Amu Papa dehan labele ta'uk ne'e katak husik tiha moras ida-ne'e, sente an livre, hodi sai protagonista ba ko'alia ba ema seluk kona-ba Maromak. I duni joven sira labele ta'uk. Esperiénsia jornada iha ona fila mai, se ó bá parókia, ó bá ó-nia grupu movimentu, ó bá iha ó-nia servisu fatin, labele ta'uk atu ko'alia kona-ba Maromak, labele ta'uk atu hatudu Maromak ba ema seluk, no labele ta'uk atu konfia ó-nia an katak ha'u foin-sa'e Maromak nian. Iha ne'ebé de'it, ko'alia kona-ba Maromak. Labele ta'uk. Labele ta'uk atu hala'o ó-nia knaar iha uma kreda. Labele ta'uk atu ko'alia kona-ba kreda, no labele ta'uk atu sai kreda iha família, komunidade, iha fatin ne'ebé de'it joven sira. Espera liafuan Amu Papa nian ne'e bele toka duni ita, no konvida ita atu barani. Ha'u-nia esperiénsia mak ida-ne'e, ha'u-nia esperiénsia ne'e, ha'u, esperiénsia ida ne'ebé ita bele dehan estraordinária. Ha'u hakarak loos buat barak, hanoin loos buat barak loos. Maibé, ha'u husi esperiénsia ida-ne'e ha'u hakarak dehan de'it katak vida hanesan nai-lulik ne'e mak jornada ida. Oinsá iha jornada ida hanesan nai-lulik ne'e bele halo sarani sira, liuliu joven sira, bele hetan Jesus iha ha'u. Tanba esperiénsia joven sira barak, Amu Papa nia prezensa, kardeál sira, bispu sira hotu sira. Ita haree hanesan jornada ida-ne'e ne'e memang khusus duni ba foin-sa'e sira. Amu Papa ko'alia, bispu, kardeál sira hotu-hotu, hanesan haree de'it oinsá joven sira-nia espresaun. Hanesan iha duni ambiente ida ne'ebé kardeál ka bispu, padre sira la'ós monopoliza ambiente ne'e. Lae, tempu joven sira duni. Ne'e jornada ne'e ba joven sira duni. Amu bispu balu la halo intervensaun dehan katak ida-ne'e, ida-ne'ebá, ida-ne'ebá, ne'e atividade bispu sira ne'e. Lae, joven sira. Entaun ita haree hanesan bispu sira hotu-hotu nonton, haree oinsá joven sira hasoru malu ho Jesus. Ida-ne'e mai ha'u esperiénsia ida ne'ebé halo ha'u mós atu dehan katak labele intervein bainhira joven sira hakarak buka Jesus. Labele hatama ita-nia kanuru tohar sira ne'ebé impede joven sira atu hakbesik ba Maromak. Ida-ne'e mak mai ha'u ne'e hanesan reflesaun boot, no halo ha'u atu oinsá bele fasilita jornada ida ba joven sira para la'o ba hodi hasoru Kristu. Ida-ne'e mak ha'u-nia esperiénsia ida katak tulun ha'u atu bele fasilita jornada de'it. La'ós ha'u mak sai jornada, lae. Ha'u buka oinsá fasilita jornada ida ba joven sira para sira hetan Kristu, sira kontente ona sira-nia vida. Ha'u sente hanesan ida-ne'e natoon ona. Ida-ne'e mak ha'u-nia esperiénsia ke ha'u espera ke Maromak nia tulun, iha ha'u-nia vida hanesan nai-lulik ne'e, fasilitadór ba jornada foin-sa'e sira, atu bá hasoru Jesus, hanesan sira hasoru Papa ne'e, sira kontente haree Kristu, ha'u fasilita jornada ida-ne'e ba ha'u sufisiente. Ba na'in-feto hanesan inan ne'e, ita, ida-ne'e fila ba Amu Papa ninia be mensajen ne'e, hamriik, hasoru, no fahe. Joven sira mós, feto ka mane, mane sira dala ruma hanoin ami mane, ami sai fali feto ka. Lae, espíritu ne'e. Espíritu ida hanesan na'in-feto nian be simu, Sai kedas husi fatin ba ne'e, mane sira mós, ita rona mensajen barak ne'e, ita mós kous, ita kous Maromak nia liafuan iha ita. Ita kous Maromak nia liafuan husi ita, ita hamriik husi ita-nia fatin, ita bá hasoru malu joven sira, ita fahe, ne'e mós ita kous Jesus. Ita espíritu inan nian ne'e tenke iha mós mane sira, foin-sa'e sira. Ida-ne'e na'in-feto ida ne'ebé haraik an rona Maromak nia liafuan, maski umanamente nia iha razaun barbarak justifika ninia situasaun, ninia kondisaun, maibé prontu. Halo tuir Maromak nia hakarak. Simu tiha novidade sira hotu la hela iha nia, hamriik, lalais, la'o bá hasoru malu ho Isabel. I hasoru malu ho Isabel, iha konversa, iha partilla sentimentu, iha parte psikolojia ninian, intelijénsia, integridade, sira-nia aspetu tomak ne'e, sira share. I iha ne'ebá sira na'in-rua share, liuhusi kbiit João Batista, liuhusi kbiit prezensa Jesus nian iha sira na'in-rua ninia, kous sira na'in-rua ninia knossen, ou sira na'in-rua ninia kandungan. Ida-ne'e mak joven sira mós presiza haree ba inan mós modelu ida atu bele sai joven ida ne'ebé hamriik, joven ida ne'ebé bá atu hasoru, no joven ida ne'ebé atu fahe.